Салам-маршалла ду шу, тахана ладогӀа йиш хир ю вайна тахана хилла болчу керлачу хаамийн. Шамилс дӀаяханчу эфирехь вайга хаам бина, шен 15 эзарна, кхин 15 эзар тӀе а валийна, 30 тысяч подписчик хьалавузинчул тӀаьхьа, маше харцош ша видео йоккхур ю аьлла. И новкъа деана «Твой брат по вере» аьллачун, йоцчу таронца хӀара гӀурт бан гӀерташ ву аьлла, цо и каш даккхара, марчо эцар шена тӀелаьцна. Шамилс йоккхур йолчу видеохь сюжет иштта хир йолуш ю. Дирдон! Подписчикаш бахьана кхин ца озорна. А, Давидыч, мы можем? Давай погоняем, Давидыч. Не твой уровень, дорогой. Готов, малыш? Не твой уровень, дорогой. И къегӀина догӀу цхьа вежа висина волуш цуьнан зудчо, и нахала ца ваккхара, амма тӀаьхьа а яхана цӀа валош, ла гийвелла. Онда зуда ма яра цуьнан. Гийвелла цӀа валош, вежа, ну, хала ма ду цуьнан, жа хатта баш, ах, эх, эх, йохуш. Гехь волу гӀо бан, у, зуда хьо-м сол хала йохуш ма ю. Начинаем следственный эксперимент. ХӀун хилла хьадийца, мичахь хилла хьадийца. Товарищ полковник, иза кафе «Кристалл» чохь хилла ду-кх тахана. Кафе «Кристалл», понял. И кӀай футболка йолуш, шен ями уьш лаьттачохь, и кепка йолчу тӀе а вохий, цаьршинна дардайцар оьккху и ши лата волу. Ага. Ша цунца лара ца вича, тот звонит своему дружку. Шен накъостий телефон туху, шен ладе волу. Так точно. Вож хьан, оказывается, боксёр. Боксёр, по всей видимости, неплохой. Ну, цхьа къаьхьа да, цхьа Ӏалбе тренировка гина вац боху. Ага. И миска кӀай футболка йолуш, юха цунна кара а вуьйди, цо и задушить вой до барной стойки йолчохь ваккхуссу. Сабар де, боксёр метта ма ву. Боксёр метта ву, но преступник возвращается за ножом. Вернулся на место преступления. Так точно. Подожди, и хӀун дуьйцу цуьнга, историю юьйцуш вуй? Дера вац, отвлекающий маневр, товарищ полковник. Какой хитрый ход. Къамел дац, а цаьршимма цунна еш момент, а со Ӏа чу ву. Ага. И я говорю, сабар де, сацае шуна, эхь ете, эхь ете. И вахар массара маскнаш, олий, со дӀа воьду милице. Охьа дӀа ма воьду цигара маскнаш тӀе йолу. Товарищ полковник, хьан дешнаш дага до, возвращаюсь и говорю, кхин хӀу чу а цхьа драйка, аша дегги отделение дӀадуьгур ду шу аша, до чу хьажа боху. И? Пранк ю боху. Пранк? Товарищ полковник, пранк ю нах. Ну ты меня испугал. Ну, вахо шун тхан мерза ами, хьалехи тхо. Молодцы. Ису. Лама, зибагайта. Не оказали на Битлз. Да, знаю. Цуьнан некъелча каркас яжа. Dur. Tamam, дверь сзади, open, dur. Са йиша, цхьа бешан лососи, цхьа чай да? Наконец-то халявщик вош, цхьа жимма мукъа волуш ю хас, паргӀат. Ну, дара. Показалось, по-моему. ДӀагӀо, хьо чӀогӀа дика нах вац, дела. А, со дика воцуш ву те тахана? Дересу. Давай, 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 давай. ГӀози юьлу ахь шортар? ХӀара сан совесть ю моьтту суна. Алло, Адам. ЛадугӀу шуна, Артур. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Со хӀой слушаю, чо, вон, хьан вогӀу? Цхьа а проблема яц, цига дӀа ван, давай дала. Во, иштта яхь каждый раз. Артур, хо-хой! Да, да, твой мумо, брат. Хьайн ца йина заказать? Цхьана дег ма дийца ши, просто вайн юкъахь нехан саг воцу деш, шух теша дийцина ду шуна аса. Артур, хьо суна вошал инзаре дуккха, хьо тешаме волуш дика накъост ву. Хьо, хьан цӀе хӀун ю? Анзор. Анзор, дойш хир ду вай, хьо дика кӀант ву, нормальный кӀант ву, хьо кхета. И хӀума дац шуна, северный базарчик дагайогӀий. Цо хьала, шашлычный хьала, цхьа бераш хьадоху, тхан пайник йолу. Официант, счёт я? Дардацар долу тхо. Дардацар долий, цхьа непонятка йолу, короче, цхьа бераш дац, церан пайник йоккху. Йо, цхьаъ царна юкъа цхьа резко паника йоккху, я, йо, ма хьокху. Короче, царна юкъахь цхьаъ ву масай воккху, цо боху. Короче, ладогӀа, кӀентий, боху, вай кегий дац, вай цкъа дистхила деза. Юха тхо лаьтташ долуш, всё, дӀадоьлла дуьллу. Собар де. Концовка муха яра цигахь? Концовка интересная яц цигахь. ДӀадала уьш ма дацара, Рустам. Анзор. Анзор, хӀа, валла дӀавоьду вайшиъ. Кхана хьан волу кху чу обеде. Ас Зелёный базарахь хилла историю цара, и вообще интересная ю. يا الله، Всё, всё, и цхьалатари. Цхьа грузинский кафе чу ваханера тхойшиъ. Поздно завернул. Напиток ло аьлла, цхьа дика вониг. Цара шен вари лакха напиток яц. А? Яц аьлла. Ассаламу алейкум ва рахматуллах, доброго времени суток. Хьо маре яха йолу? ГӀург яц, мегаш дац маре яха, маре яха айя ду. Мегаш дац, хьан боху хьоьга маре яха, мегаш дац, айя ду. Кхин со маре гӀург ю ма аьлла, кхийтирий? Хьан боху са болчу хаза дац. У Танюши Танюша. ТӀаккха цунах кхоьруш хир дуй и? ХӀинца Иисус накажет тебя ала дезий сан цаьрга? Или отвалите, пожалуйста, ала деза сан цаьрга? Иш гӀазкхинаш тӀаьхьара муха даха деза иш? Керстанаш дуй? Московскийнаш дуй, Москвара? Деза цхьунна са ваша, во имя Отца и до конца и дӀаваха марка. Шортиг дӀавужа го, букъ берш би, шийла хи царний хьай кугуш дили. Йох балук йоп хьо я. Порошок, понятно, а что дальше вы говорите? Я не поняла, что вы говорите. Порошок, что его за Скажите хотя бы, по какой цене? Я, ценник, я. Вот это? А хӀума итта дац, дол, чу таса хӀума ду. А хӀун ду банига яхна, порошок? А хӀун ду церан? ХӀума хӀун ду шу? Такой? ХӀара хӀун ду шу, порошок? Вы его берёте лучше. Не, ташин иштта жинс хӀума ит порошок еш, хӀума бо. ХӀума ит ла, шу тхой, бала, у бала, цӀавинан. Шу тхой ца. Порошок для джинсов, что постирать, или что? А, да. Не, я не понимаю, молодые люди. Извините, но не понимаю. Вы мне скажите, какой, я вам подам. Нохчи ву, нохчи ву, хаши. Цанни авар. Нохчи ца бойзун, ца бойзе? Ребята, я уже вам сказала, я не понимаю, что вы говорите. Берёте? Хьавице боя. Я не знаю, что вам Цхьа жимма са малх а доккхуш, расслабиться дан мегаш дац да вадарг. Жоьжахати хӀета гӀур ву ца бохуш. Армехь волу цхьана кӀанте тӀаьхьа кехат даийтина-кх. Шена кхиниг везавелла, ша хӀинца цуьнга маре воьдуш ю, хьайгара шен сурт хьадаийта аьлла. ТӀаккха кӀанта хӀун дина, шеца мел болу накъосташкара шайна тӀаьхьа йоӀарий сурташ лахьийна, уьш конверт чу а даьхкина, хьадаийтина-кх, яздина. ХӀокхарна юкъахь суна Ӏо муьлханиг ю хаац, хьайн сурт хьа а эций, диснарш юхадаьхкийта аьлла. Сообщение за 23 года. Давай с самого начала. Супян, муха, хӀун ду тӀурнене? Супян, хьо тӀурнене дӀаваханчу дуьйна дӀа дуьнен тӀехь мел яккхий измененеш ю хаьа? Айроча чуьра Милана ана дагайо, цуьнца встретиться ма дира ас. Мел итт стаг юхана иштта хьакхойда мара болуш. Супян, кстати, видеопрокатехь болх беш хилла Ӏайнде вацара, и вара ахь шегара яьхьна йолу и кровавый спорт кассета хьаяа бохуш. Кстати, хьан паспорт хӀинца цуьнгахь ду. Юха цхьа инзаре чӀогӀа лазар даьржина дуьнен тӀехь. Коронавирус боху? ХӀа, рассрочка олуш, ша рассрочка хӀумаш еш бу, Супян, ша. Макка олуш цхьа заведение хьайиллина кхетий? Цхьанна меттехь дуьнен чохь хир дац иштта маьждиг хилаш. Не то, что дуьнен чохь, вселенная даже. Хьо ца теша, вовва, любой планете тӀехь саца хьажал, хьайн карадо ца карадо. Почти чохь дӀадаийта гӀиттинера со, тӀаккха по дороге инопланетянаш перехватывать до, Ӏама веана, цхьаьний Макка хьовси гӀур ду вай, братан. Связехь хила, связехь хила.